Hola, pues nada, aquí estoy fabricando las últimas piezas para, para el reloj despertador y aquí, bueno, pues terminándolo para ver si ya lo termino de montar y a funcionar. Bien, me faltaban, tenía una palometa de estas, tenía una palomilla de estas, que esta es la que llevaba de origen. Mira, quiere ir, el tío quiere ir. Y eso que no tiene cuerda, qué barbaridad. Bueno, pues esta es la palomilla, que es rosca izquierdas, que es la que da la cuerda al muelle real, que es el muelle que provee de energía al reloj, a la parte del reloj. Faltaba una palomilla, que es la del otro lado, que es esta de aquí, que es la de... A ver, esto yo le he llamado, mal llamado, la cuerda del despertador, de lo que es la campana. En realidad esto se llama la cuerda de la sonería. La sonería en los relojes es todo aquello que hay, bueno, pues lógicamente que le produce el ruido, que produce el sonido para tocar los cuartos o las medias o los cronómetros o lo que sea. Pues a esa parte del reloj le llaman la sonería. O los relojes de cuco, por ejemplo. Bien, pues he estado fabricando esta pieza. Esto lo he fabricado en bronce. Esto, bueno, pues esto, la pena es que a mí esta pieza de aquí del centro, con el torno, a mí me cuesta 5 minutos escasos de hacer. Esto es una pieza tremendamente sencilla y pequeñita y sencilla y ya está. Y esto, pues a ver, reúne las 4 operaciones básicas que hay que saber para manejar el torno, que es el refrentado, el cilindrado, el taladrado y el corte. Bien, pues esta pieza realmente, para empezarse, o sea, lo que es el cilindro central, luego la palometa es un trozo de chapa cortada y que se coloca ahí en el sitio. Esta pieza, bueno, pues se coge un trozo de bronce. Os voy a enseñar lo que yo he utilizado. Yo he utilizado esta pieza de aquí, este trozo de aquí. Entonces, esto yo lo he cogido con la máquina de taladrar. Como no dispongo de torno, pues lo he cogido con la máquina de taladrar, lo he hecho. Esto con el torno se hace de una manera muy sencilla, muy simple. Esto se coloca en el plato, se pone a girar. La primera operación es refrendar, para que esta cara de aquí sea perfectamente perpendicular y esté completamente plana, sea perpendicular sobre el eje de la pieza. Luego se hace un orificio en el centro, se hace un agujero en el centro para poder roscarlo. ¿De cuánto? Bueno, pues esto es métrica 4 y para métrica 4, bueno, ¿qué agujero hay que hacer? Pues por si no lo sabéis, a ver, en internet existen multitud de tablas donde te dicen el agujero que hay que hacer para cada rosca. Si no lo sabéis, bueno, pues en la parte de atrás de la mayoría de los calibres, por ejemplo, yo tengo que este no lo tiene. Este detrás, en la parte de atrás, bueno, ahí van cayendo cosas. En la parte de atrás no tiene nada, tiene lo que es de la marca. Pero este, por ejemplo, sí que te viene. Entonces nos vamos ahí a 4. Entonces en 4 nos dice que el paso es 0,7. Luego entonces el agujero interior será de 3,24. O sea, el núcleo interior será de 3,24. Y el agujero que hay que hacer, ¿de cuánto es? De 3,3. A ver, existe una norma, lo que es en métrica, debido al ángulo que lleva y el ángulo que lleva el hilo de rosca. En métrica es muy sencillo. En métrica, si tú vas a roscar a métrica 4, tienes que conocer el paso. Bueno, el 4 es muy sencillo porque es 0,7, en 5 es 0,8, en 6 es 1, bueno, o 100, bueno, normalmente se lo suele llamar en centésimas. Entonces 6 100, 8 125, 10 150, pero bueno, aquí te lo da en milímetros. El diámetro, de hecho, te lo pone ahí, en milímetros. El paso, bueno, pues si tenemos 4, el paso es 0,7, a 4 le descontamos el 0,7
y nos da el 3,3. Y eso es muy sencillo. Ese es el agujero que hay que hacer. Entonces se hace con un agujero con una broca de 3,3 y luego se pasa a los machos de roscar. Si no tienes un macho una broca de 3,3, pues bueno, puedes hacerlo, puedes jugar un poco con hacer el agujero a 3,5, no hacerlo a menos porque si no te cargarás el macho. Lo haces a 3,5, que al final son un par de décimas más, y luego tener un poco cuidado de pasar los machos. Bueno, los machos de roscar, estos son machos de roscar manuales, que estos son progresivos, de rosca progresiva. Existen dos tipos, de rosca progresiva y rosca alternativa, pero bueno, estos los más comunes son estos, que son 3 machos. Los de alternativa normalmente suelen ser 2. Los de máquina de roscar son completamente diferentes, no tienen nada que ver. Pues estos, bueno, pues se coge y se pasa primero el macho que lleva la primera muesca, luego se quita y se pasa el macho que lleva la segunda muesca, y luego se pasa el macho final, que es el que no lleva ninguna muesca, el que está completamente liso. Hay que tener en cuenta que, bueno, pues la rosca va progresivamente. Aquí no hay nada de rosca y poquito a poquito va aumentando la rosca. En el segundo macho, hasta aquí, hasta aproximadamente un tercio, la rosca es bastante progresiva, pero hay que tener en cuenta que a partir de la mitad para adelante ya tienes toda la rosca. O sea que si tú pasas el macho en un sitio que esté en una chapa, por ejemplo, y lo pasas hasta el final, vamos, has pasado toda la rosca, no hace falta que pases este. Yo lo que hago es, como he tenido que taladrar a 3,5, porque yo no tengo broca de 3,3, he tenido que taladrar a 3,5, lo que he hecho ha sido pasar el primer macho y el segundo macho, como esto no tiene agujero de salida, esto es un agujero ciego ahí dentro, pues le he pasado el segundo macho, que total le pasas este trocito de aquí, y luego del tercer macho pasas un poco, y vas tanteando sobre la rosca. Y si ves que entra muy duro, bueno, pues le pasas un poquito más del tercero y ya está, y poquito a poco hasta que notes que va firme, pero que rosque, que no se dañe la rosca ni se vaya. Bien, pues nada, una vez hecho esto, he explicado esto, lo dicho, se refrenda primero, se hace el agujero, se pasa al macho y luego se cilindra toda la longitud, o un poquito más, a la medida más grande. Y luego, una vez ya tienes la medida del grande, entonces repasas la medida del pequeño, cilindras a la parte pequeña. Luego cortas, le das la vuelta a la pieza en el torno y luego refrendas. Y ya está. Y luego, pues nada, una lijadita y un pulidito y se acabó. Y pieza hecha. Bueno, pues como no tengo torno, esto lo he tenido que hacer con la máquina de taladrar. Y bueno, me he tirado todo el día, para hacer esta pieza y esta pieza de aquí. Esta pieza de aquí, a ver, lo veréis ahí, dices, macho, aquí te has lucido, aquí has hecho con un estriado y toda la pesca. No, aquí lo que he hecho ha sido aprovecharme de esta pieza. Esta pieza lleva ese estriado, entonces nada, sencillamente le he hecho el orificio en el centro. No he podido roscarlo, aquí he tenido que jugar con otros tornillos y con otras historias, porque esta rosca de aquí es de izquierdas. Esta rosca no es de derechas, es de izquierdas, y yo no tengo machos de izquierdas. Una vez hecho el agujero, pues nada, lo he cogido y he cilindrado este trozo de aquí. Una vez cilindrado, lo he cortado, le he dado la vuelta, he refrentado esta parte de aquí, luego una pulidita para eliminar toda, no sé dónde la he dejado la pieza al final, así, se me ha ido por aquí, toda la mugre que tenía, que es un trozo viejo, y ya está, y listo. Y bueno, y las dos piezas ya las tengo listas para montar. Bien, esto sigue en marcha, eso es buena señal. Bueno, pues nada, ahora voy a montarle lo que es la esfera
voy a ponerle lo que es la esfera, que va sujeta con unos clavitos, y nada, voy montando el reloj. Venga, hasta ahora. Bueno, pues nada, ya lo tengo montadito y bien, y tengo la mano aquí detrás porque lo estoy parando, porque es que quiere ir. Se ve que llevaba mucho tiempo parado y vamos, y tiene ganas de funcionar. Tenía muchas horas acumuladas. Y bueno, pues lo dejo lo que es el balancín en marcha. Y ahí estamos. Ahí está funcionando el tío. Yo creo que ha quedado muy bonito. Os quería enseñar, bueno, falta poner la tapa esta de aquí atrás. Ya está, os quería enseñar cómo enderezado, porque esta tapa estaba terriblemente torcida. Estaba muy ondulada, estaba muy retorcida y bueno, y la he cogido y la he enderezado. Bueno, pues le he sacado unos golpecitos, pero claro, había material, pues claro, de los golpes y tal, se había hundido. Y para poder reestirar la chapa, bueno, pues este bisel que lleva aquí, este aro que lleva aquí, esto es clave. Porque resulta que con esto he conseguido enderezar la tapa. Os explico. A ver, me imprimí una pieza en 3D, con la impresora 3D, con esa forma y ese hueco. ¿Veis? Esto lo metí ahí dentro, y una vez metido ahí dentro, bueno, esperar que lo saque porque tiene truco. Se me ha olvidado. Si soy capaz de sacarlo, ¿vale? Ahora. Porque hay un agujero. Y ese agujero es para ese punto. Bueno, pues se coloca ahí y ya está, en su sitio. Entonces esto, claro, esto estaba cedido, el material estaba ido, estaba cedido. Bueno, pues el truco está en remeter ese material que sobra aquí. ¿Cómo? Pues con este aro. Este aro está hecho a esa medida justa, y esto con el martillo, tal que te pego, bueno, con este no, con un poquito más fuerte, pum, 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 dándole a todo el círculo, y entonces eso lo que hace es remeter el material y estirar el material y lo mete hacia el aro. Y así se consigue enderezar todo. Y luego esto también estaba cedido para arriba, lo enderecé, y el puntito ese, bueno, pues el puntito ese con una punta, pum, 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 con una broca, una puntita, con cuidado de no perforarlo, unos golpecitos y al sitio. Y bueno, y así ha quedado pues completamente. Espera, a ver, esto entra muy a presión y le tengo que empujar. Lo estoy mareando un poco, pero bueno, lo siento, esperad. Os dejo ahí apoyados. Ya está. Bueno, pues ese era el truco de sacarlo. Bien, como veis, ha quedado bastante bonito, bastante bien, todo el cromado, ya ves. Os pondré una fotito por aquí de cómo estaba, aunque quien haya visto los vídeos ya lo habrá visto. De lo que es en hora ya funciona bastante bien, se va algún minuto al día, pero vamos, ya funciona muy bien. Que se vaya algún minuto al día, básicamente me da igual. Y bien, y suena la campana y todo, y suena, vamos. Bueno, esto yo no sé si será para despertar o para no dejar dormir, porque claro, toda la noche esto, escuchar, toda la noche esto al lado de la oreja, pues ya te digo yo que yo por lo menos yo no consigo dormir. Bueno, pues rosco esto, que es para poner en hora la... Y ahora con esto, en el momento que vaya al sitio,
Bueno, igual me hace falta doblar un poquito lo que es esto de la campana, pero vamos, con esto ya está. Termino de ponerle la tapa y eso, y a funcionar. Venga, hasta ahora. Bueno, pues aquí está, con la tapa trasera montada, con las palomillas, la que ya llevaba y la que le he fabricado yo para poder dar la cuerda a la sonería. Este mandito se lo he hecho yo, que es para ajustar la hora del despertador, y bueno, y esto es para ajustar, para ponerlo en hora. Y bueno, y luego el ajuste de la tensión del muelle, que es para adelantar o atrasar. Pues aquí está el señorito. Y oye, yo estoy muy contento de cómo ha quedado. Esto ha quedado francamente bien. Aquí con el para poder colgarlo, para poder llevarlo. Y nada. Y aquí está. Y bueno, y si queréis, le he torcido un poquito espera, que tiene que ir al contrario. Le he torcido un poquito lo que es la pata. Le voy a dar aquí a lo que es al despertador para que suene. Bueno, y ahí está. Bueno, pues nada, con esta imagen de este despertador me despido ya de esta serie de vídeos del despertador. Venga, hasta luego.